Къамел деш ю Маршо радио. Я веза-воккханиг, собар, ницкъ лолахь суна. Кийрахь дог доцу къиза эскарна санна, мел дукха хӀуманаш хьалха туьйсу суна сема лелачу иблисо. Мел йоккха гамо, хьагӀ, мостагӀалла лаьтта суна дуьхьал. Яздира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен ВКонтакте агӀона тӀехь кху беттан 15-чохь. Наха тидам тӀеберзира йозанна, иза доггах яьлла хиларе терра. Амма тӀаьхьо гучуделира иблис, хьагӀ, гамо, мостагӀалла Кремло батарлучу хийцамашна дагатийсийтиний авторна. Прессо чӀагӀдарехь, кеста цуьнгара дарж дӀадала мега цунна безачу вежарех цхьаьнга. Къилбаседа Кавказан федералан гонан телеграм-каналерчу СКФО Телеграфо бахарехь, Кадыров хуьйцуш, цуьнгара дарж схьаэца мегачу кандидатех ву Эдельгериев Абубакар, Хучиев Муслим, Даудов Мухьаммад, Делимханов Шарип, Алханов Руслан. Кавказан къаьмнийн ассоциацин куьйгалхочо, политик бахьанехь набахтехь хан текхначу нохчочо Кутаев Руслана дарже хаа мега аьлла хетачу Кадыров Рамзанан гонара ши стаг билгалвоккху: парламентан спикер Даудов Мухьаммад, Пачхьалкхан Думин депутат Делимханов Адам. Дарже хаьча лела хуур ду ала вац Хучиев, Эдельгериев, цундела суна хетарехь оьшуш дац и ши стаг хьехо. Кадыровн гонехь ши стаг бен вац кандидат хила тарлуш: Даудов Мухьаммад, Делимханов Адам. Оцу шингахь бу тоъал ницкъ. Масала, батальонин, полкин буьйранчаш бу Делимхановн гергарнаш. Доккха маьӀна ду оцу ницкъан Кавказерчу дахарехь. Доккха маьӀна ду оцу ницкъан Кавказерчу дахарехь, элира Кутаевс Кавказ.Реалии ша динчу къамелехь. Политологна хетарехь, хӀоттош хилча, цхьаьна йоцучу ханна бен хӀоттор вац Кадыровгарчу дарже цуьнан гонера стаг. ТӀаьхьо гучувер ву царех воцу кхин стаг. Федералан тӀегӀанашкара хир ву иза. Хир вац тӀаьххьана карийнарг. Веха кхиийна Ӏедалхо, говзанча хир ву. Оьрсийчохь латташ долуш ду хьал, атта дац Кремлерчу куьйгалхошна. Цундела тешаме стаг оьшу царна, аьлла хета Кутаев Русланна. Кху беттан 24-чохь «Не за горами» телеграм-канало Даудов ву Кадыровн метте хоуш аьлла хаам баржийра. Ткъа Кадыров хӀоттош ву бохура Къилбаседа Кавказан гонан куьйгалхочун метте. Баьржина хаам хиндерг долуш санна тӀеийцира дукхахболчара. Бахьана ду цунах теша. «Не за горами» президентан администрацица уьйрехь ю, цо хир ду аьлларг дукхахьолехь кхочуш хуьлу боху тергамчаша. Баьржинчу хаамо вуно чӀогӀа цецваьккхина шаьш шиъ боху кеп хӀоттийра, оцу хааман мах хадош Кадыровс, Даудовс. Дерриг бегашка дерзира мехкан куьйгалхочо. Суна юха соьга хаьттина а доцуш зуда ялийна. Ткъа Даудовс шена беламе дац даржина хабар, сингаттаме ду аьлла яздира. И эладиташ кхоьллинчу хӀуманашка ала лаьа, дӀасовцийша хӀинца мукъане а, аьлла дара Даудовн жоп. Билгалдоккху, Нохчийчоьнан куьйгалхочун даржера дӀавоккху аьлла даржина хабарш эшпаш бу ца боху Кадыровс. Цо харцдинарг деккъа цхьаъ бен дац, шега кхин доккха дарж луш хилар. Бакъду, ша буьйсанна юьхьара динчу дӀахьедарехь Даудовс ца боху, ца оьшу шена шега лур ду боху дуьйцу паччахьан дарж. Ткъа телеграм-каналерчу СКФО Телеграфо бахарехь, нагахь санна Кремло шайн куьйгалхочун дарж кховдош нислахь, Даудов, премьер-министр Хучиев Муслим цунах юхабевр болу некъ оьшу Кадыровна. СКФО Телеграфо дечу тоьшаллица Даудов, Хучиев барт хатта кхайкхина Кадыровс. Дехна цаьрга шаьш Нохчийчоьнан куьйгалхочун дарже ховшур дац аьлла Къуръан тӀехь дуй баа. Кадыровгарчу хьолах олийла ду, бала боьссина цунна кийра. ЧГТРК-н Нохчийчоьнан пачхьалкхан телерадиокомпанин куьйгалхочо Дудаевс сиха гулйира шен коллектив, омра дина, массо а йоккха топ дуьхьал яккха оцу хаамашна аьлла. Белхошка цо аьлла, Даудовн коьрта Ӏалашо ю хӀинца Кадыровн тидамера вала, оханан беттан 24-чу дийнахь Петарбухарчу товрин гӀоперчу низамхоллархойн кхеташонехь Путина шеца къамел динийла къайладахьа. Кадыровс шен шина накъосте барт хаьттина бохург бакъ ца хета вевзаш волчу журналистна, политикан жигархочунна Шевченко Максимна. Кадыровна шегахь долчу даржал доккха дарж ца оьшу бохург харц хабар хета цунна. Амма иза реза ву Нохчийчоьнан куьйгалхочух Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр хилийта. Кадыров товр вара чоьхьарчу гӀуллакхийн министран даржехь. И эксперимент массара а йийр яра къобал. Низам лакхадер дара аьлла хета суна. Нохчийн полици уггар дикачех ю пачхьалкхехь. Адамийн бакъонаш талхорца йоьзна эксцессаш йитчхьана, кӀезиг низам чӀагӀдичхьана, шех дика ойла кхоллайойтуш ю цигара полици, билгалдаьккхира Шевченкос. Кадыровх Оьрсийчоьнан коьрта ницкъахо ван тарло аьлла хета Кутаев Русланна. Хан хьалха Кадыров полицин инарла вира. Цуьнан кхоллам ницкъаллин урхаллашца бозабохкуш санна, суна хетарехь, догӀу цунна Росгвардехь куьйгалла лелор. Кадыровца санна тӀекаре вац Росгвардин директор Золотов цхьана регионан куьйгалхочунца. Нагахь санна кхечу дарже хӀоттош хилахь, цига хӀотто мега, боху Кутаевс. «Не за горами» хьалха а яздира Кадыровн метте Даудов хӀотто мега аьлла Telegram-каналерчу «Кавказ ликбезо». Оцу хьасто, шена хетарехь, Ӏедал Кадыровн кандидатура кхозлагӀа, хиламашца доьазлагӀа, харжамашка йилла гӀерта. Оцу Telegram-канална хетарехь, 2020-чохь, 2021-чу шерашкахь хила мега иштта. Министрийн кабинет латтор ю Кадыровгахь пхеа шарахь. Оцу хенан чохь цунах вийр ву динан, юкъараллин, политикан лидер, яздира «Кавказ» ликбезо. Иштта хир дац, шена кхин сценарий го боху Кутаев Руслана. 10 шо хьалха дан а тарлора иза. Тахана гӀоьртина ду Оьрсийчохь хьал. Адам кӀадделла кхера. Ӏедале дистхуьлу хӀинца. Цундела хьалхалера харжамех ловзарш, даржаш кар-кара луш ловзар чекхдер дац Кутаевна хетарехь. Кхиболу кандидаташ Эдельгериев, Делимханов, Алханов тера дац Кадыров волчу бехк баккха кхайкхинчух. Ца боху интернето оцу хьокъехь хӀумма а. Амма бахчу беттан чаккхенехь, карарчу беттан юьххьехь уьш хестош бийца волавелира Нохчийчоьнан куьйгалхо ВКонтактехь. Дуьххьара Кадыровс хастийнарг вара Делимханов Шерип, Федералан халкъан гвардин Нохчийчуьрчу дакъойн куьйгалхо, Пачхьалкхан Думин депутатан жимахволу ваша. Оьрсийчоьнан бакъволу патриот, хьекъале буьйранча элира цунах Кадыровс оханан беттан 23-чохь. Шерип вина де дара иза. Цундела цхьа а цец ца ваьккхира йозано. Ткъа рогӀехь цхьа а бахьана доцуш хастийнарг вара 44 шо долу Эдельгериев, 57 шо долу Алханов. И шиъ вазвеш хьалхара йоза Кадыровс хӀоттийнера, мел йоккха гамо, хьагӀ, мостагӀалла лаьцна суна дуьхьал аьлла яздина ша валарца оцу стигалкъекъа беттан 15-чохь. Оха Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Оьрсийчоьнан турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин тобано дозалла до лаккхара корматалла йолу тӀаьхье-тхаьш кхиорна. Масал далош, ас цӀе йоккхур ю хьомсарчу вешин, Оьрсийчоьнан Федерацин президентан хьехамчин Эдельгериев Абубакарна, яздо Кадыровс. Цул тӀаьхьа боху, мел боккха болх дӀакхоьхьу Эдельгериевс, тоьшалла до Путинан муьлхха омра кхочушйийр долуш стаг Абубакар хиларх. Кху беттан 22-чохь рагӀ кхечира Алхановна тӀе, цунах турпал элира Кадыровс. Билгалдаьккхира, къамел доцу долуш, амма доьналла дукха долуш стаг Алханов хилар, уггаре халчу хенахь цо шен да мостагӀех ларвина хилар. Шевченкона хетарехь, Кадыров Нохчийчоьнан урхаллера дӀаволийла хила веза цунний, гӀалгӀайн лидер Евкуров Юнус-Бекний юкъара вайнехан барт бохо араваьлла стаг. Шаьш и Ӏехо Кремло кечйина сценарий юьстах а йитина, цара куьйгаш делира вовшашка, барт бира Нохчийчоьнний, ГӀалгӀайчоьнний юкъара гергарлонаш чӀагӀдан, боху Шевченкос. Цу шимма вовшашка кӀодош массаза олу ирсе хуьлу Москвахь. Церан барт хиллачул тӀаьхьа кхузза-доьузза совбелира цаьргара ницкъ. Яхачун гурахь юьйлаелира гӀалгӀайн протесташ. Гуламашка буьйлабала кӀира дуьсуш, Рамзана, Юнус-Бека элира: «ДӀаяха Кавказера блокпосташ». Блокпосташкахь миллиардашкахь ахчанаш доху мискачу нахера, ХӀирийчуьра къаьркъадечу фирмашкара. Цундела блокпост емалъяр ца тов Росгвардин, полицин, аьлла хета Шевченкона. Массо а эксперташ кхета Кадыров хийцарх йолу тема тоххара гӀаттийна хила езаш ярий. Кутаевс билгал ма-даккхара, бер бац кӀур цхьанхьа яьлла цӀе яцахь. Низагаро баржийна хаам мел бакъ бацахь, кхеташ ду, ю Оьрсийчоьнан Ӏедалехь Кадыров даржера дӀаваккха сатуьйсу тоба. Материал кечйина Кавказ.Реалиин корреспонденто Миленкова Любас, нохчийн маттахь яьккхина Маршо радионо.